djasabra. Mi ta spera ku tur hende ta bon. Dje manera aki trobe mi ker a yama bosnan bon bini den mi studio kaminda ku mi ta bai kompartí ku bosnan mi pensamentu i perspektivanan riba kos. Anto ki mi ta bai kompartí ku bosnan awe? Awe ker bai kompartí ku bosnan un video ku e video aki ta un video ku ta e prueba ku hende muhé ta hopi sterk, ku nan por bai den kompetensia ku hende hòmber, bai den un battle ku hende hòmber. Anto ki ta e background story? Background story ta ku bo ta tin un hende hòmber marina ku un hende muhé marina, anto nan ta bai den e battle kaminda ku bo ta haña e palu, anto na tur dos banda bo tin e kusinchi pone. Anto asina bo ta bai bringa ku e otro persona pa bo skakle uit. Anto mi ke usa mi wak e video aki bon pa bo sa mira kon e dama aki a usa bon teknik pa asina e por a skakel e guy aki uit. Tambe bo sa mira kon e kompetensia aki a bai. Dus wak e video aki bon pa bo sa despues mi ta duna bo sa den grote lei ta kiko ta kiko. Once again, to prove that there is no difference between biological females and biological males, we see this female Marine against this male Marine, and watch how it is a completely fair and equal battle. Do you see? See? Mi ta dis mi ta hasi wea ku bo sta dei mi ta kere dis pa mi a test ku bo sa ta kere den lusi den aki ok no pero no ta esaki ta loke ku mi kier a komparti ku bo sta mi tin un video aki ku mi ta kere bai komparti ku bo sta so e video aki ta un video ku e dama aki a graba tropi pone riba social media. Anto anto e video aki di mes un bia mas trobe hopi hende muhe di mes a kai trobe na esaki e dama aki su pena anto p'esei mi ta kere bai duna mi pensamentu i perspektiva riba esaki dus laga nos bai wak e video anto kaba despues duna bastante grote like ta kiko ta kiko vi. Bezig met video laden. Ogenblikje alstublieft. 17 and a half years married, four kids. I begged this man, begged this man, please, can I've never been out of the U.S. Can we please go out of the U.S.? Can I want to experience something new? Uh, can we travel? Can we do something? No, no. I get a text from him five minutes ago. What does it say? Hey, I need your permission. It's in the planning, but me and Aaron, his fiance, are taking her kids and want he wants to take Kylie to Mexico for spring break. and I said, because um, he needs my permission to do that. And I said, absolutely, it's a great experience for her. Just please watch her, um, have fun and be safe. But it's really, really hard for me because it's like 17 and a half years, four kids, and I begged you, I begged you to take us or to take me and to do those kinds of trips and, and to spend that kind of time with us. And it was always no. And now you're giving this woman everything that I begged you for. Everything I begged you for, you are giving to her. People do that because they want to feel heard. They want to know that they're validated for feeling the way that they're feeling, that it's not right and it isn't okay. And it confirms my choice to divorce was right. Even though I'm the one that was shamed and I'm the one that lost friends of 15 years because they didn't want to be associated with me anymore because I walked away. It's just so hurtful. It's, it's so hurtful when the person that you love and and just get you see them give somebody else everything that you asked for. Ok, ok, ok. Uh, kiko ta pasando aki na ta ku na deba bisa i daba aki a para dilanti kamera pa e graba e video aki trobe pone kompartí ku social media. Pasobra 5 minuut pasá ei el a haya un test di su ex kaminda ku e ta pidié permiso pa e haya bai ku un di nan yu muhénan riba trip. Anto esaki di mes a pone bai ku el a disidí ta graba e video aki yora pa asina e kompartí esaki riba social media. Pasobra loke ta pasando ta ku e ta kasando ku kasá ku e guy ki mi sa pa mas dieshete aña anto den e dieshete aña aki e tabata kowon pidi su kasá pa nan a bai keiru un kaminda bai for di Merka natuurlijk pasobra nunka el a bai for di Merka anto mes esaki nunka no ta sosodé. Anto loke a sosodé ta ora ku el a pidi pa divorsio anto e guy a konosé un otro un otro pareha anto di mes ora ei ku e pareha aki si e ta ta planeando pa nan a bai riba un trip anto p'esei e ta bai flou pa graba e video ki yora pa bisa ku e guy no por hasié kuné pero awor ke otro persona si e guy por hasi tur e kosnan ke el a pidi anto e ta di mes e kos ki ta hasié hopi doló anto un biaha wak strobe mi tin bisa bosnan nos saludo sea grandi manera mi ta bisa bosnan tur biaha wak un koi bebe. Por un sinta rustig pa asina ey nos pone luz riba cos. So dikon mi ta bisa esaki pasobra wanneer mi a bisa ta hopi hende ku a wak e video aki hopi hende muhé di mes a kai na su pena anto trobe ku mi ta haña skandalig. Anto dikon mi ta haña esaki skandalig? Pasobra e video aki a wòrdu pone riba social media ta distrobe pa haña valides di kos. Anto e p'esei pasobra dikon mi ta bisa esaki pasobra hopi hende muhé di mes boso ta drai riba gaful anto ta esei ta trobe Onde e dama ta yora, esaki trobe ta traha riba bo santa abi su gevoel. Anto di mes e ora ei hende homber un bechi negatief, anto esaki ta kaba di korona e kos, anto di mes e ora ei mesora di mes ta draai riba e gevoel ei, anto tin e neiging pa tin pena pa e muher. Pero loke mi ta bisa bo santa. Ta p'esei ami no ta mester gosa ami no ta manta dje kosnan aki pasobra dikon pasobra manera mi a bisa den mi videonan kaba e kos aki falta kontest e kos aki falta kontest pasobra ta bisa bo sa kontest ta importante pasobra esaki ta bisa ta unda bo ta bai ku e historia pasobra e kos ku e muher ta konta aki. Di bes si bo manera mi a bisa si bo ta gewoon tende draai riba gevoel e ta make sense e ta make sense bo san ta bisa ya si atrobe hende homber pero esaki ta e kos e ora bo dun'e context bo ta mira ku e kos ta bira otro kos anto kimi ke meke esaki pasobra e dama ke ta bisa aki ku nan ta kasá nan tin kuater yu ok no kesei ta bisa e ta bisa ku si e guy ke bai ku vakansi òf bai un kaminda esei ta bisa ora ku ta ku seis persona tin ku bai ok ya kaba esei kaba mi ke usa den kuenta di dos e otro kos ku tambe ku no sa ta ku si e dama aki ta traha pasobra kuater yu e kans ta grandi ku ta por ta e ta gewoon un huisvrouw òf por ta si ta traha mes por ta ta part time e ta traha pero por si sa no su sa e kos aki ta hopi importante pasobra dikon so si e dama aki ta traha part time òf e no ta traha mes ta nifiká e ora ku ta riba e gai su senso te loke ta konta. Anto mi ta bisa bo sa kai sigur. E kos ei ta yega nèt nèt òf nèt nit. Oko den Dios di yeko pa hasi, pero e sèro ta yega. Ato mi ta bisa bo sta, ta p'esei mi ta keda bisa bo sta hende muhénan, e algemeen hende hòmber ta skucha bo stan. Hende hòmber sa ku e stul ei tin mas diesinku aña, e ta kibrá. E ta kasi val uit elkaar. Hende hòmber sa. Hende hòmber sa ku e frishidèr tin bai binti aña. I ora ku a bie e ta hasi sonido. Hende hòmber sa. Oh de. Pero solamente nan bisa bo sta nan no por lòs e òp. Nan ke pero no por lòs e òp. Pasobra nan bisa bo sa si finansieramente esaki no ta luk. E no por los e op. Anto esaki ta e kos. Hende hòmber mi ta keda bisa bo san ta pensa praktis. Pasobra hende hòmber no ke bai patras. Anto ta esei ta e kos di bisa bo san hende wera. Manera por ehèmpel bo stan dor ku bo stan ta drai riba gevoel kada bes ku bo sa mira e kos, e kos ta traha riba bo sa nervio ku a ta gevoel. Bo stan tin e neiging pa hopi mal lié. Bo stan benka bo stan mes den debe. Bo ta bay buska koba pa tuba riba bon. Hasi hasi financia pa asina ey pa bo stan kita e gevoel. Anto esaki hopi bia no ta bo tata manda bo stan patras. De laga trabei ta manda bo stan patras. Pero atrobe bo stan ta bay riba e gevoel. Hende homber ta pensa praktis. Ta bis'ei ta bisa bo sta atrobe ey un bia bo atrobe ta bisa ami ta dici ta pone luz riba kos personal ku ta skucha mi a bisa por ta mi buska bo hende hopi elende anto tin sinti bo sa e por hala aki e falta kontes pasobra ora ku el a disidí ke ta pidi pa divorsio ku atrobe ora e bisa bo sta no ta straña mi pasobra mi ta keda bisa 80% Di divorcio, de muher ta pidi esaki. E guy aki di mes e ta tin ku sigui ku su bida. Anto el a konosé e ora e otro dama ei. Anto un bia mas trobe ta bisa bosnan, nos no sa kiko ta e historia di e otro dama aki. Pasobra por ta e otro dama aki si ta traha full time. A pesar di bisa bosnan kontesta belangrijk. Bo ta e dama aki, bo tata dos yu so e tin. Bo debe ta dos yu so e tin, e ta traha full time, ke ta nifiká ku tin mas espasio. Bo ta e dama ei kaba tin ratu kaba ta spar e sèn ei pa e por bai ku su yunan un kaminda. Oko de kai sigur no tin gai ta financier ku e kai sigur ta e dama ta financier e kos. Anto awo e gai ke pidi e permiso pa e bai ku un di nan yunan. Oko de ke men disir e gai awo ki ta bisa la ke financier pa ta esei. Apesar mi ta bisa bo sa contest hopi belangrijk pero atrobe ora ku ta draai riba gevoel ta riba esei bo ta kies pa bo draai un dia ku nan mas no ta importante di eso awor aki e gai ta wòrdu mirá komo un tiki komo e buman pasobra ta esei ta e picture ku e muhé aki di bes ta puntando anto kaminda ku por ta no ta helemaal ni so. Anto bia mas trobe amo bisa bo sa mi no ta defende hende homber pasobra bo ta e guy aki ta tin e koma ta hasi ku abi no sa ku logis ta ku ta ta tin problema pero abi ta dis bisa tendiendo e historia di loke ku e dama aki ta bisando ke kos e falta kontest si bo sa e kontest bo ta mira ku. E kos ei no ta manera e muhé ta bisando. E ta esei mi ta bisa. Si abi ta disi esei mi ta bisa. Pasobra abi ta keda bisa, hende hòmber hopi bia ta tende bosnan. Nan sa ki boso ta pretendiendo, pero no por lòs e òp. Abi ta esei mi ta keda bisa. Ey, atrobe si tin hende ku tin otro perspektiva riba e kos, a bisa bosnan libremente. Ami ta altijd voor open pa tende otro hende tambe su perspectiva riba cos. Dus laga mi sa esaki, pero ami ta dis mi kier a duna boso mi perspectiva riba esaki pasobra un bia mas mi ta bisa atrobe tur tur verhaal tin dos banda y tur verhaal tin contest dus bo mester sa prome esaki pa bo ta tuma decision. Ta kua bala bo ta kita? Ami ta bisa esei, mi ta bisa, ami ta ta esaki nan mi kier a yega awe. Mi ta spera ku boso ta pasa un geweldige djasabra, e kabamentu di siman, i ku boso a bai poko poko, kuida kurpa, i lo mi mira boso den mi próksimo video.